Биэриибитин салҕыыбыт. Ол курдук бу күннэргэ Тааттаттан төрүттээх Андрей Борисов диэн куорат олохтооҕо аудиовизуальнай кииҥҥэ 30 сыл анараа өттүгэр уһуллубут киномеханик таайа Дмитрий Аржаков киинэтин пленкатын аҕалан туттарбыт эбит. Бу улуу суруйааччы Былатыан Ойуунускай 95 сааһыгар аналлаах ыһыаҕа уһуллубут эбит. Ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит уонна аудиовизуальнай киин туһунан. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыллар Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинин сүрүн специалиһэ Марина Сафроновна Винокурова уонна үлэ бэтэрээнэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Таатта улууһун Чөркөөх нэһилиэгин олохтооҕо Клара Петровна Федосеева. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Клара Петровна, дьэ бу сэдэх ураты материал устуу булуллубут эбит бу туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Сөп. Бу бу соторутааҕыта быйыл күһүн ити этиллибитин курдук Борисов Андрей Андрей Прокопьевич аҕалан биэрбит пленката сүрдээх сэдэх докумуон буолар, онон кини сүрдээх уустук уустук кэмҥэ тур болар урут уһулуннаҕа дии. Дьэ бу киинэни биһиги биир дойдулаахпыт Чөркөөх олохтооҕо Дмитрий Ефимович Аржаков 30 сыллааҕы тустан хаалларбыт. Устубут. Бу киинэ кини киинэ устуунан дьарыктаммыт эбит 78 сыллаахтан. Оччолоргуттан биирдии курдук улахан билиҥҥи курдук улбуһуох этэ. Ону кини саҕалаабыт камералара диэн Русь уонна Красногорск камераларга үлэлээбитэ. Бу үлэлииригэр кини нэһилиэккэ туох баар ыытыллар араас тэрээһиннэри барытын устан, кини устубута элбэх. Так, ити үлэлиир бириэмэтигэр 1984 сылларга Чөркөөх орто оскуолатын иһинэн киностудия арыйан үлэлээбитэ. Онно сүүрбэттэн тахха оҕо уһун баайда дьарыктаммыттара. Оҕолор бары итини онно дьарыктаммыттарын өйдүүллэр. Так, бу устубут киинэлэрин кинилэр детсадка, оскуолаҕа, төрөппүттэригэр, нэһилиэккэ көрдөрөллөр эбит. Дьэ бу мантан саҕаламмыта. Так. Онтон дьэ бу ыһыахха дьэ бу кимнээх бааллар итиннэ? Аха. Антон былаана дьэ быйыл күһүн кини кэргэнэ Баева Анна Гаврильевна дьэ бу 30 сыллааҕыта сытар дьиэтигэр сытар дьиэтин архыыбыттан булан ылан, дьэ бу пленкаларын бараатыгар биэрэр. Кеп Борисов Андрей Прокопьевичка дьэ куоракка сылдьар киһи эн барытын оҥоттор хайа арахтат диэн. Онуоха Анна Гаврильевна бэйэтэ буоллаҕына бу биһи Чөркөөххө Утум диэн түмсүү бар. Педагогическай үлэ ветераннарын түмсүүтэ. Бу буоллаҕа үтүтүгү үлэлииллэр. Кинилэр кэккэ кинигэлээхтэр. Манна Анна Гаврильевна эмиэ үлэлэһэр. Онон буолуо кини дьэ бу үйэтитиигэ кэргэнин үлэтин үйэтитээри дьэ бу биэрбит буолуохтаах. Диэн. Так, бу киинэҕэ буоллаҕына киинэтин биэрбитигэр биһигини арай биир үтүө күн бу аудиовизуальнай кииҥҥэ ыҥырдылар. Бу киинэ тугун киинэҕэ кимнээх уһуллубуттарын, бу даататын уһуллубут кэмин чуолкайдааһыҥҥа. Онно биһиги буоллаҕына түһүө буолан тиийдибит. Тыа хаһаайыстыбатын институтун научнай сотруднига балтылара Борисова Прасковья Прокопьевна уонна Чөркөөх түмсүү салайааччыта Ирина Гаврильевна Власова уонна мин буолан тиийэммит киинэни көрдүбүт. Так, манна буоллаҕына биһи бастаан быһаарбатахпыт. Бу хайа кэмҥэ баҕар Ойуунскай 90 сыллааҕыта буолуо, баҕар 95 буолуо диэн хайдар этидик хэрэйбиппит. Онтон Анна Гаврильевнаҕа эппитим бу маны олох чуолкайдыахха наада диэн, историческай даннай. Ону кини көрдөспүт этэ Чөркөөх государственность музейын директор научный сотруднигыттан Жерготова Изабелла Яковлевнаттан. Бу маны баһаалыста докумуоннарынан көрөн чуолкайдаан диэн. Ону дьэ Изабелла Яковлевна хаһыат материалын сөргүтэн, мунньан, көрөн, докумуоннарга олоҕуран, именно бу 1988 сыллааҕы 95 сааһыгар анаммыт ананан устуллубут киинэ эбит. Бу киинэҕэ наһаа үчүгэйдик открытиета көстөр. Манна алгыһы түһэрбит эбит билигин кэнники ЮНЕСКО стипендиата Ине Лоҥхоһут Решетников Петр Егорович уонна буоллаанча наһаа үчүгэй улахан доҕордоһуон саам таатылугар биллэр доҕордоһуон саамала кыттыбыт итиннэ араан. Марина Сафроновна, Саха Республикатын норуоттарын бу аудиовизуальнай киинин туһунан баһаалыс кылгастык кэпсээр. Биһиги тэрилтэбит директора Парников Берген Васильевич. Биһиги тэрилтэбит номнуо хүрбэ үһүс сылын үлэлиир. Биир өттүнэн көрдөххө, эдэр курдук гынан баран бу республикаҕа улахан суолталаах тэрилтэ буолар. Манна киинэ архивтара, ол эбэтэр киинэ пленканнан, видеокассетаннан, аудиодисканнан да буоллун, элбэх 33 тыһыынчаттан тахха киинэ докумуон баар. Биһиги сылбы сорукпут диэн бу суруллубут суоруллубат буоллаҕына, уһуллубут киинэ пленкалара үйэтийиэхтээхтэр. Дьоннор ыаллар ампаардарыгар да диэн буолбакка, ыалларга элбэх видеокассеталар, бу отучча сыллааҕыта көстүбүт киинэ пленкатын курдук киинэ пленкалар төһөлөөх элбэхтэрэ буолуой? Биһиги улууспут республикатыгар 34 улуус баар. Бу кинилэр дьонноро тыһыынчанан киһи хараҕа элбэх буоллаа дии. Кинилэр устубут материалларын биһиги сыы-сым курдук тутаммыт бу кинилэр аҕалбыт киинэ пленкалара биллэн турар отучча сыллааҕыта наһаа үчүгэй көрүүтэ да суох, куура хатан хаалбыт, өҥө баран хаалбыт. Дьону биһиги үлэһиттэрбит үчүгэй сиигирдиигэ туруоран, бэйэтин көрөн-истэн, билигин сыпыраҕа таһаардылар. Уонна билигин аныгы WhatsApp үйэтигэр диэбит курдук биир киэһэ иһигэр тугунан WhatsApp-ынан Чөркөөх олохтоохторугар тиийэн эмиэ тарҕаммыта. Онтон дьэ бу улуустар хайдах эһиэхэ аҕалыахтарын сөбүй? Биһиэхэ улуустарбытыгар холобура Нам улууһугар наһаа үчүгэй киин архивтаахтар. Кинилэр архивтара музей иһигэр баар. Инник улуус кинилэригэр аҕалыахтарын сөп. Аҕалахтарын сөп баба. Үөһээ Бүлүүгэ баар, Мэҥэ Хаҥаласка баар. Сөп. Уус Алдаҥҥа эмиэ баар. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыыбыт түмүктэнэр. Саһарылаах күнү баарыбыт аныгы эфирга Көрсүөххэ диэри.